Awe tardi a sigui ku un serie di reunion ku ta importante tambe pa e proyekshon ekonómiko pa e añanan nos dilanti. Nos sa ku den un komunidat bo tin invershon importante ku ta bini for di sektor públiko, semi-públiko i sektor privá. I awe tardi nos a hasi un inventarisashon di invershon ku ta bini for di sektor públiko i semi-públiko, ku toch ta importante pa lokual ta trata proyekshon ekonómiko pa aña 2024, 5, 6 i 7 i tambe pa e proyekshon di kreashon di empleo pa e aña ku ta bini. Lógikamente, e proyekto aki tin dos efekto, nan tin efekto di proyekto riba su mes, ku ta enserá, i tin efekto di invershon i di kreashon di empleo. Di grupo ku ta ekipo di Bo Aruba, sea e team di infrastruktura ku ta traha riba tur proyektonan públiko i semi-públiko, nos a haña un presentashon di proyekto di hospital, ku ta bai ta un invershon kuantioso tambe i ku ta bai tuma 4 aña di konstrukshon i sigur sigur lo tin un impakto grandi riba ekonomia di Aruba. Nan a duna un presentashon tambe, meskos ku nos a awe mainta, awe merdia, di e 5 MFA nan, ku ta akomodashon multifunshonal ku ta bini na Noord, Paradera, Santa Cruz, Sabaneta i San Nicolas. Nan a duna un presentashon tambe di e proyekto di renovashon di John F. Kennedy School. E proyekto aki ta un proyekto ku ta bai enserá tantu renovashon i restourashon di edifisio históriko monumental di John F. Kennedy i un konstrukshon di un edifisio adishonal pa asina por akomodá tur e departamentonan relashoná ku edukashon na Aruba. Esaki ke men ku un kantidat di 2 mion florin di huur di edifisionan ku na e momentonan aki gobièrnu ta huur pa akomodá diferente departamento di enseñansa, tur lo por bai wòrdu ubiká den e edifisio nobo restourá di John F. Kennedy.